Next. Hayibo. Pastor Mporo. Uzothini apha? Uphethe neBhayibheli ucimba usezulwini like ufuna ntoni apha? Unobuye siwenze imistake. So noba i-wrong delivery le. Emana ayikwazi. I-wrong delivery le. Hello? Bragod, amen. Man, you gave me the wrong delivery wena. Jaba, I gave you the wrong delivery. Pastor Mporo ufuna ntoni ezokweni? Man, tshisa loo nto wena Sathani. Tshise. Why Joe? Man, loo ntwana is a graduated fake pastor. Xoxisela abantu bakaNkulunkulu. Like wakhe wayivapha umntu ophilisa abantu ngamanzi etephu. Phambene yeke ngizidibanisa nomlilo. Njonga Sathani boy, ungalibali. Yes. Isitovu sisibeke ku-6. Yo.